Christy, koman sa va ? Moin lé bien. Mèrsi Jean-Claude. Ou lé bien ? Ou lé bien. On est dans une émission qui s'appelle Parole d'artiste, bien entendu, hein, diffusée cette semaine, parce que la semaine prochaine, nou koné ke néna le 6 août ki ariv. É kan néna le 6 août ki ariv, kosa nou sa antann ? 6 août, 6 août. Ah, oula, Mustapha, hein. Li koné kisa i lé, sé mon prodiktèr, é osi, néna mon manager. É bin, é Hervé, kisa i koné pa Hervé, Hervé, hein ? Sa fé dopi 2014 ke moin lé shé KDM Family. É mi remèrsi sé dé pèrsone-la pou la fors, èt a mon ékout, èt toujour la pou moin, de donn amoin tout sak moin la bezoin an tan k'artis pou évolué a shak foi. Dakor. É la, moin lé gaté, moin lé dé avèk moin la. Ouais, ouais. Mé nou na dé nouvoté osi dèrnièrman, nou la vi sa, hein. Ou lé pasé dan in séga très piqué à de la musique un petit peu plus tranquille, on va dire, doucement, des musiques plus à écouter que pour danser. Alors que nou la toujour koni aou dan la mizik pou dansé. Oui, mé apré, a in moman doné, ah la la, fé piké, ah la la, bouzé. Kosa, sa lé bon pou in az, apré koi ? Non, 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 pa ditou, pa ditou, hein. Sé pa piké, sé mon dada. Sa sé ou, sa sé ou. Mé de tan zan tan, lé fan i demann in ti pé de love. É pi la, i fo toujour véikilé dé mésaz. Ah ouais. An tan k'artis, sé le pli inportan. Dakor. Shak morso, ke se soi piké, ke se soi la romans, ke se soi séga love, peu importe, i fo ke nou konprann in afèr. Na dé mésaz a fé pasé. Na le piblik lé la, la bezoin antann, na toujour in moun i di morso-la lé pou li. Ah, ouais, ouais, ouais. Donk, nouvo dépar. Dakor. Nou ékout in morso tout de suit la. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein, lé bon, hein. Ah, ou pèrkision. Piké séga la solman, hein. Piké séga la, hein. Koman i apèl morso-la ? Promié morso la fé la. Nout shanson kréol. Shanson kréol. Ah, nout shanson kréol. Ah, ouais, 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 shanson kréol. Lé bon, nou sava ? Alé, lé parti. Hey ! Pilé, bouzé. Ah bon. Bonsoir tout le monde, les gens, c'est Misty for You. Très heureuse d'être dans votre télé ce soir. Pou shant dé ti séga de moin. Isi, nou néna le maestro à la guitare qui s'appelle Dom. É par isi, tout le monde i koné, à la Garonne, monsieur Hervé Imbert. Tonn alé dan, bouzé, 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 yéba. Sak i rapèl koman té gayar, ba la pousièr, tou lé samdi soir, lontan lorkès té zoué, astèr lé rar. Tout la soiré, tout variété, Salabert té garni avèk très bakoi. Le po la bèl té pré pou dansé, si nout kadri séga réyoné, la mizik lontan té fé shaviré. Avan kan la mizik komans anonsé, kabalié té demann in dans souplé, té fé la révérans, la romans lavé in sans. Té zoli, fé roulé, tourné, viré, le kostim é la rob té akordé. Ba la pousièr, sé le souvenir dé zané pasé. Tan nout ti nou la grandi avèk séga La Rényon, partou isi nou yèm nout shanson kréol, yéba, nout shanson kréol. La mizik, tout stil, variété néna, mé dan nout kèr nou rès fidèl a nout shanson kréol, a nout shanson kréol. Tan nout ti nou la grandi avèk séga La Rényon, partou isi nou yèm nout shanson kréol, a nout shanson kréol. La mizik, tout stil, variété néna, mé dan nout kèr nou rès fidèl a nout shanson kréol, a nout shanson kréol. Moin té bèrsé, moin la grandi èk le séga. Kalabas suiv la rasine, sa lé dan san é lé konmsa. Fé roulé. Fo kontinié fé roul séga é fé konèt sak i koné pa. La mizik folklor La Rényon néna, sa nout tradision dopi dé zané. Donn lé grin, séga toujour la, dan kèr kréol na séga piké. Konm di gramoun, sa nout patoi dopi dan tan momon papa. Zordi kan la mizik komans anonsé, le ti gars di Kafrine, alon dansé, kolé séré i dans. La romans néna in sans. Lé zoli, fé roulé, tourné, viré, le kadans bien akordé. Séga, nou lé fièr, sé la mizik réyoné. Aksélèr, aksélèr. Tan nout ti nou la grandi avèk séga La Rényon, partou isi nou yèm nout shanson kréol, yéba, nout shanson kréol. La mizik, tout stil, variété néna, mé dan nout kèr nou rès fidèl a nout shanson kréol, a nout shanson kréol. shanson kréol, nout shanson kréol. Voilà, nous revoilà après cette chanson assez séga piké, hein ? Oui, sa mèm. É kisa té akonpagn aou a la gitar konmsa la ? Alor, a la gitar, néna Dom 974. Ah, Dom 974. É o karon, koman i di sa, hein ? Karon, ouais. Karon, ouais. Hervé Imbert. Dakor, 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 hein. É la mizik la, hein, ou la kontinié a shak foi, é kan ou ropoz aou in ti kou, ou na dé shoz ki pas dan out tèt, hein. Mé konm in pé tout le monde. Voilà. Kan i vien dir amoin sak zot i resan, konm i voi in afèr i rès si mon lèstoma, i fo mi di o pèp. Ah, dakor. Donk, ou véikil dé mésaz. Oui, ninport. Voilà. D'amour, zénéralman ? Osi. Osi. Hein. Alor, la ti shanson ke nou va ékouté tout de suite apré, beaucoup plus love, beaucoup plus... Sé in shanson d'amour, la fout dan fon. Akoz sa ? Mé zénéralman, prèsk tout i fout dan fon, a in moman doné, hein ? Apré avoir fé vilin manièr, i fout déor. Ouais. Avèk nouvo dépar, i di pa retourn pi an arièr, oubli amoin. Ramas tout out zafèr, fé out shemin. Mi va rolèv dobout, konésan amoin. Mèm si zordi... Ékout le rès. Lé bon, lé bon, lé bon. Nou sa ékouté la, tout de suite, lé bon ? Lé bon. Alor, bin, se soir, pou zot, la dezièm shanson, sé ma nouvoté. Lé sorti il y a kèlk semèn. Zot i pé osi retrouv sur YouTube. La shanson i apèl Nouveau Départ. Mèrsi pou tout lamour é le soutien ke zot i port amoin sur sèt shanson. Paré. Ou la défann lamour pran vi. Ou la pa lès lamour grandi. Mon santiman té for, té pa pou fébli. Ou la zoué plizièr rol é tout détrui. Pa retourn pi an arièr, oubli amoin. Ramas tout out zafèr, fé out shemin. Mi va rolèv dobout, konésan amoin. Mèm si zordi de la riptir mi na shagrin. Lé fini le nonb de foi mi pas su out konmri. Le nonb de foi mi larm, mi plèr, mi kri. Tout lé foi k'ou dizé pardon shéri, ou na lodas de kroir ke sa i oubli. Ouh, revien pa. Ma pans pou bo mon kèr avèk le tan. Sourir va pran favèr sèrtin moman. Mé ou mi vé pli voir, non, mi vé pli kroir. Ma tro soufèr oparavan. Ou la défann lamour pran vi. Ou la pa lès lamour grandi. Mon santiman té for, té pa pou fébli. Ou la zoué plizièr rol é tout détrui. Ou la défann lamour pran vi. Ou la pa lès lamour grandi. Mon santiman té for, té pa pou fébli. Ou la zoué plizièr rol é tout détrui. Eh bin, pa retourn pi an arièr, oubli amoin. Ramas tout out zafèr, fé out shemin. Mi va rolèv dobout, konésan amoin. Mèm si zordi de la riptir mi na shagrin. Ouh, revien pa. Ma pans bobo mon kèr avèk le tan. Sourir va pran favèr sèrtin moman. Mé ou mi vé pli voir, non, mi vé pli kroir. Ma tro soufèr oparavan. Ou la défann lamour pran vi. Ou la pa lès lamour grandi. Mon santiman té for, té pa pou fébli. Ou la zoué plizièr rol é tout détrui. Ou la défann lamour lamour grandi. Mon santiman té for, té pa pou fébli. Ou la zoué plizièr rol é tout détrui. Ou la défann lamour pran vi. Ou la pa lès lamour grandi. Mé mi donn aou ankor in shans de ratrap aou. Randévou le 6 out o téat Sin-Zil. Bien vu, hein ? Ah, ou toultan, ma toujour vi aou in ti pé a koté Misty, toujour. Ala, ou lé in ti pé le manager avèk Mouss. Ah, moi, je suis pas le manager. Mi apèl ali Mouss, moin, pa manager, producteur. Ouais, voilà. Producteur, hein, exactement. Mouss, hein. Mouss, Misty, ou la koni ali dopi lontan, dopi dé zané. Bah, écoute, 10 ans, bah, je dirais 10 ans de bonheur. Ouais. C'est une artiste complète, qui écrit ses chansons, qui a ses mélodies, et cetera. Et puis, 10 ans de bonheur, j'ai rien à dire, hein. 10 ans de bonheur. C'est parfait. Ouais, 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 ouais. Misty, mé la, in ti sirpriz pou ou. Oui, mé la, in ti sirpriz pou ou. La semèn dèrnièr, kan Hervé i apèl amoin, sé vré ke sa, ke Misty i doi venir. Hein, é se jour-la, ma atann, ma pa rien pou fé. I ariv pa souvan, mé le jour-la, ma pa tro gran shoz a fèr. Donk, ma atann fouy in ti pé dan mon vié dosié, dan lé vié trik ke ma lavé dopi tré lontan. É ma la rotrouvé in live k'ou lavé fé shé nou, néna 9 an de sela. Oui, 9 an de sela. Des souvenirs. Des souvenirs. Hein, é moin, mi té la gitar. Ah oui, ben, mi rapèl. Na lontan, té, moin té ankor jenn, té, konm mi gard mon shové ankor la, mintnan, ma... Si ou té jenn, hein. Si ou té jenn, moin, si té jenn, nou tout té jenn. Nou tout in pé jenn, hein. Nou ékout in ti kou tout de suite. Allez. Hein, lé bon, lé bon, lé bon ? Ouais, ouais. Ok. Misty, ou lé in shantèz d'anbians ou avan tou ? Séga lanbians. Oui, séga piké. Mon momon, kan li ékout aou, machin, voilà, li di konmsa, ah, li paré bann shantèz lontan, Michou, tout la bann, lontan la. Ah, mé sa, ma la rogardé sa, franchman, ma té, sé vréman sa ou la voulu inspiré aou ? Ah, mé mi ador Michou, é toultan mi di la mèm shoz, sé in bèl référans mizik rényonèz. Tout le monde l'a aimé, tout ce que faisait Michou. Et c'est vrai que moi aussi, ben, nou lé in fami ki ador le séga piké, le week-end, tout sa, nou bouz bokou sur des séga d'ambiance. Ouais. Et c'est aussi un registre où mi san amoin bien dedan. Apré, mi èm de tout. La preuve, si un jour, si un séga love, Les étoiles dans le ciel, c'est une prise de conscience. Mais c'est vrai que le séga piké, ouais, mé ah, vréman, ouais, avèk Vilain Manièr, avèk Mon Ti Kaf. Ouais, voilà, tout sa, Mon Doudou é tout, é tout, é tout sa. Je pense que c'est le caractère aussi qui fait ça, qui aime bien. Ouais, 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 ouais. Ou i èm bouzé, ou i èm mèt lanbians, ou i èm kriyé d'ayèr. Ou souvan, la pi la voi, hein, parske lé in voi rock oubien sé in voi mèm, sa ? Non, sé in voi rock. Sé in voi d'orizine. Oui. Ah, non, non, parske demoun i anvoy mésaz sur Facebook, i di konmsa, hein, li la tro shanté yèr soir, oubien sé son voi mèm. Non, sé ma voi. Ouais. É apré, lé vré ke mi shant énorméman. Ouais, ouais. La preuve, lé jan i pé voir ke mi lé souvan dan zot festin. Ouais, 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 ouais. Sé in trik ki marsh osi, sa. Ouais. Ah oui, franchman. Lé jan i apèl souvan, tou lé week-end, ou lé déor, konm on di. Mi pans ke la plupart des artistes i doi avoir le mèm, à peu près les mêmes week-ends. Ouais, ouais. Sa, sé... Ou la vi, lé gayar, hein ? Ah, lé super. Moin, kolon, kolon, konmsa, la. Hein ? Non, on est surpris, on sait même pas quoi dire. Nou té jenn, hein. Nou té jenn, hein. Moin, i fé tro lo vant, moin té in pé mèg, hein. Ah, ou té komans osi. Té gayar. Sé bien. Eh, Jean-Claude, Jean-Claude. Oui. Mais pour moi, t'as pas changé, hein. T'es toujours aussi jeune, hein. Ah, ouais, ouais. Toujours un beau mec, hein. Dans la tête, oui, hein. Mais non, non, après, même le physique. Dans d'autres choses qui suivent pas trop, mais bon, ça, c'est la nature qui veut, kosa ou vé. Tu vas me dire ça hors antenne, hein. Mé bon, sa, ou la vi koman isi i kas lé kui. Ah, i èm bien kas lé kui, franchman. Lé gayar, lé gayar. C'est pour ça ou lé tellement bien suivi et tellement soutenu par le peuple réunionnais. Ah, d'accord, d'accord. Alors, nou va fini cette émission-là vitman konmsa, juste pour parler de cette date, de cette fameuse date où nou tout nou sa retrouv aou sur scène, hein, au théâtre de Saint-Gilles, le 6 août. Voilà, hein. Mi pé dir in ti pé kisa néna ? Bien sûr, bien sûr. Nou néna Michou, oui, nou néna Hervé Imbert, oui, Laura Bègue, nou néna le groupe L'Indigo, nou néna Emmanuel Ivara, et encore énormément de surprises. Et Mélanie. Voilà. Et Mélanie, oui, aussi, oui. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Non, mais franchement, ça va être grandiose. Un joli spectacle. Je demande au peuple de venir soutenir la musique créole. et soutenir les artistes de La Réunion. D'accord, alors, ok. Merci, monsieur. Théâtre.re, bien sûr, hein. Effectivement. Et puis après, il peut retrouver aussi dans les points de vente de l'Office de tourisme. Oui, d'accord. Fnac et tout ça. Néna in pé, néna in pé tout, Fnac, non. Là. Ou par internet. Ou par internet, sur internet. Mais après, le plus facile, c'est aller théâtre.re. D'accord. Et voilà, lé largement plus facile de récupérer zot billet assez rapidement. Là, lé en prévente, en prévente, lé in pé moins shèr. Ouais. Donc, n'hésite pas de prendre zot billet très, très rapidement pour que, ben, il reste encore la place pou zot, quoi, et zot bénéficie un peu du bon tarif. Bien sûr, comme il dit tout à l'heure, mais si il veut pas assiz sur gazon dèrièr, debout là, hein, vaut mieux bien prendre la place bonheur. Oui, bonheur. Hein, parce qu'après 1000 personnes, là, puis... Mi èmré remèrsié ce monsieur-là, par le biais, en fait, de télé. Parce que li lé à mes côtés. Mi koné li dor pi déza, parske Fred amoin, an fin de kont, travay tout le bann zafèr, hein. Donc vraiment, li néna in for travay ladan dèrièr. Merci ali. É nou koné koman li lé sérié dan sak li fé. Ah, sérieux, oui. Sérieux sak li fé, hein ? N'est-ce pas, Mouss, hein ? Oui, oui, bien sûr. Ah, sinon, il sera pas le manager. Ouais, ouais. Manager, hein ? Voilà, exactement. En tout cas, merci La Réunion. Non, mais l'essentiel, c'est de faire des jolies fêtes dans la fraternité et l'amitié. D'accord, très bien, alors merci beaucoup. Eh ben, merci pour cette paella, hein, ce soir, hein. Ah, je vous dis merci, mon beau-frère. Ah, non, mais un grand cuisinier, hein. Un grand cuisinier, hein. Misty, tu nous as ramené un grand cuisinier qu'on connaissait pas, hein. Ouais. Voilà. Franchement, super. Merci à vous. Une prochaine, alors. Une prochaine. Très bien. À la prochaine. On se retrouve. Et surtout, merci à toi, frère. Ah, merci à toi. Pour tout ce que tu fais pour tous les artistes de La Réunion. Oui, effectivement. Merci. Tu le fais à ta manière et tu le fais très, très, très bien. Merci beaucoup, hein. Très bien. Hein ? Jean-Claude Bibi. Voilà. Ankor, nou di rovien ankor. Mé akoz ou vé rovnir a shak foi konmsa, sa ? Non, non, mé na rienk in shoz, Lucie, na rienk in shoz ki mi fé rovnir. Quoi ? Sé le poulé kan mi mèt dan marmit, parske mi di sa fé rovnir le poulé. Allez, fé pété, fé pété. Ah, ben voilà, ok. Bon, allez, à bientôt. Allez, bye bye, bye bye.